gandzelo ra maboxandleve loko ndzi ku tani ndzo ndzawuta eku ndzawuta ka mina a ku nyanyuli ni ku angula kwanga a ku nyawuli kambe n'wina va le hansi mi nga thanuki ndzi phurhumuleni bya n'wampfokoro mi ndzi ololoxa timbambu ni tinkokola mi ndzi tlhoma risiva ra byokota ndzi khunguluka ndzi tamele swiluva swa ku luvela mindzuvo ndzi nga si phendla mindzuva n'weva ka ntshunxi ndzi ntshunxeni kwala tshukeni ra ntshunxeko nyamuntlha ndzo ndzundza ndzexe ndzi hanya bya makhensa rixile nuna wa ka muyexe n'weva le hansi mi nga ndzi hlehlereti n'weva matiko mi nga ndzi rikinyeli madambi yanga mi tlhambukeli hi rini ndzi dlonyoriwa tindololo hi rini ndzi ndovetiwa mapololo xikarhi ka miringo na mindzilo hi nga ndzi ambexani dzovo ra nsovo ndzi ta tiva ku pepa ndzhombo ndzi ta kota ku papalata ndzhongo ndzi nga si vuya ra vunkombo swa mina hi sweswo leswo tota nxiyi va siya nsisi leswo swa swandla hi swoswo leswo pyanya nswanyu hi tincondzo vakiti leswo vumbuluka ndzilo tani swona